Yo, moje życie nie jest zbyt ciekawe. Zawaliłem studia i wylałem kawę. Wszystko, czego się dotykam, idzie brzydkie słowo, które raczej wypikam. Ale idę sobie ulicą i zaczepia facet mnie. Wygląda podejrzanie, z oczu też mu patrzy źle. Ej, dzieciaku, chcesz kupić trochę pizzy? Po co mi jest pizza od kolesia na ulicy? Serio, mam teraz inne problemy. Jakie? Ziomek, my się chyba z teczka nie rozumiemy. Stary, nie mam teraz czasu z tobą konwersować. Muszę wracać do domu i mój związek ratować. Uwierz mi, kumplu, ja nie jestem ci wrogiem. Pozwól, no tylko, że historię ci opowiem. Pizza była z nami od tysięcy lat. Tak naprawdę dzięki pizzy powstał cały świat. Lecz spokojnie, do puenty dotrzemy. Pizza rozwiąże twoje wszystkie problemy. Gdy oświadczasz się dziewczynie lub przytłacza cię twój wiek. Kiedy zmywasz swe naczynia czy próbujesz zabić się. Gdy twój ojciec hitem jest, prosisz ją o nagie foty. Gdy ucieka ci twój pies, to znów sprawia ci kłopoty. Wszystkie te problemy z pizzą rozwiążemy. Lecz musisz pamiętać, że ludziom na ulicy sprzedającym pizzę przenigdy nie ufać się. Nazywam się Krzysztof Kononowicz i zapraszam na teledysk grupy operacyjnej. O, to jest pieśń na nowego wodza, cześć. Więc oddaj hołd, ziom. Co się stało się? Ten rap to pokłosie objawienia króla, wsłuchaj się w postulat. Osobiście odnieś się do pomysłu tego. Zróbmy tak, by nie było niczego. Nie myśl, że to żart, jesteśmy poważni. Każdy ma coś, co go w życiu drażni. Pomóżmy sami sobie, zlikwidujmy problem. To rozwiązanie dobre, godne nagrodzenia Noblem. Nie będzie policji, nie będzie kanarów. Nie będzie słabych płyt, nie będzie browaru. Nie będzie bandytstwa, nie będzie urzędu. Nie będzie podatków, nikt nie popełni błędu. Nie będzie hip-hopu, na drodze znaków stopu. Nie będzie rządu i w rządzie jełopów. Nie będzie blokowisk, ani przebojów list. Zostanie tylko wielki Kononowicz. Pysk. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz, co z tego? Jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz, co z tego? Jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Niech nie będzie tych, co stali po stronie ZOMO, ani tych drugich, niech zostanie tylko Konon. Bo on ma honor i malutki domek i naprawdę bardzo chce zostać twoim ziomem. Tak, chcę to zrobić, byle tylko mógł. Plany budowy dróg, powtarzam, budowy dróg w tym wszystkim. Tylko jedno jest bez sensu, jeśli zlikwiduje wszystko. Nie będzie tureckich swetrów, nie będzie YouTube'a, ani napadanych matek, młodzieży i ludzi, ani czapek, uszatek. Lecz ma to dobre strony, nie ma samoobrony. Każdy lepera koleś musi wrócić na rolę. Oj, sorry, przepraszam, przecież nie ma gdzie wracać. Rolę zniesiono przez Konon na atak. Na końcu tego się spodziewałem. Konon likwiduje mnie i ten kawałek. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz, co z tego? Jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić. Oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz, co z tego? Jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego. Ja bym tak się, tak mogę powiedzieć, wyluzowałem. Trzeba naprawdę zrobić dla młodzieży coś. Ja to zrobię, młodzież mnie poprze i będę kandydować na prezydenta Polski. Wszystko nie zlikwiduje, tylko zlikwiduje alkohol. Kontrola, jeszcze raz kontrola. Wracamy. Bardzo dobrze, że wracamy. Ja słowem nie puszczam na wiatr. Ja to robię. Niczego. Nie żyje Kononowicz. Niech nie będzie niczego. Nie żyje Kononowicz. Nazywam się Edward Ącki i zapraszam na teledysk grupy operacyjnej. Yo. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. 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 Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
kościele z nudów obgryzam paznokcie. Gdy ksiądz popatrzy, brat trąca mnie łokciem. Często myślami jestem gdzie indziej, w dowolnym miejscu, byle nie w windzie. Bo winda nie jest moim ulubionym miejscem i trudno coś o niej powiedzieć sensem. I nigdy nie wiesz, kogo w środku spotkasz, więc może lepiej nie zaglądać do środka. W markecie przecież można bawić się lepiej. Wskakuję do wózka, jeździmy po sklepie. Na prostej, między półkami z proszkami. Zachwycam jak kubica, kierowcy zdolnościami. Lecz dobre wrażenie burzy zderzenie. Ochrona gna do nas z niezadowoleniem. Market nie lubi być traktowany żartem. Z jego szponów do domu zwiewam tylko fartem. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. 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 W ławce ostatniej siedziałem na matmie. Skulony tam jak rozbitek na trawie. Byłoby mi łatwiej, gdybym był trochę niższy. Szkoła była spoko, ale matma mnie niszczy. Starczy o szkole, są ciekawsze miejsca jak szpital, gdzie miałem mieć przeszczep serca. Ups, pomyłka, miał być mózgu przeszczep. Tyle, że dawcy nie znalazłem jeszcze. Mimo starań lekarzy żyjemy coraz dłużej. Najbardziej życiowym sportem jest żurze. Bo zupełnie jak w życiu w kółko się kręcą. A tylko najszybszy zostaje zwycięzcą. Więc żurzel rządzi, jeszcze raz powtórzę. Ja nie mogłem stawać religii na maturze. I pewnie dlatego nie zostałem księdzem. Nie dlatego, że drobne czasem stacy wędzę. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. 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 Moim ulubionym samochodem był rower. Ale zauważyłem, że jest problem z tym słowem. Gdy mówisz do laski, przyjadę rowerem. Nie licz na oklaski, uzna, że jesteś zerem. Bo w teren rowerem jej ruszyć się nie śni. W tej pieśni wyjaśniam, że liczy się prestiż. Przynajmniej dla tych, co lansują się w klubach. Takich na rower się wyrwać nie uda. Nie wierzę w cuda, one wolą merce. Tym więcej, że merce chwytają za serce. Ale co do mnie będę się poświęcał. Dla takiej, co będzie mnie kochać bez merca. Bo jestem naiwny, jak nasi piłkarze. Oni skopią Brazylię, a ja wam pokażę, że nie każda kobieta myśli o pieniądzach. Kochanie, poczekaj, gdzie moja forsa? Mieszko, Mieszko, mój koleżko. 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 Miasta 15, topi się asfalt. Idę z Jacem na spacer, muszę poszukać auta. Choć to chore, wieczorem zaparkowałem gdzieś furę. Gdzie konkretnie niestety nie pamiętam w ogóle. Pewnie stoi pod klubem, wczoraj w nocy był ogień. Taka iskra, że z bliska niemal widziałem podłogę. Klub oszalał po pierwszej, DJ nie grał im bala. Gdyby to było w Iranie, to krzyczeliby Allah. Lecz to nie była Persja, to weekendowa perwersja. Laski mówiły no dawaj, nie mówiły no przestań. Widziały mieszka, gdy ścieżka mu się łamała w zygzaki. Ja nabijałem się jakby na gwoździe szalony fakir. Ktoś przynosił drinki, desperados za desperadosem. No proszę, nie lej już tyle we mnie. Wytaczam się w towarzystwie między trzecią i czwartą. Za 10 godzin zrozumiem, że zostawiłem gdzieś auto. Stary, gdzie moja blika? Nie wiem, o nic nie pytaj. Stary, gdzie moja fura? I gdzie moja kultura? Gdzie się podziały maniery? I co ja ze sobą robię? Dlaczego znowu nad ranem? Zbliska widzę podłogę. Lipiec, ulice, miasta, potrzebna tu retrospekcja. Cofnijmy się kilka godzin. O to chodzi, koło 23 na chacie siedzi ekipa. Ja mam oczy już wąskie jak światopogląd Rydzyka. Mam już oczy czerwone jak wszystkie dzieła Lenina. Schodzimy do samochodu, to się dopiero zaczyna. Odpalam fajkę od fajki, odpalam fajkę od peta. Żar się tli jak kometa, bucha dym to rakieta. To petarda, to pocisk, płuca protestują mocno. Spuść szyby na dół, by dym leciał za okno. Spuść szyby na dół, by słyszeli ten bit. Dobra, podnieś już szybę, nie drzyj mordy, bo wstyd. Kiedy wchodzimy do klubu, ochrona przybija piątki. Kiedyś nas hejtowali, takie były początki. Dzisiaj jesteśmy ziomki, jak to życie się plecie. Schody są jakby z gumy, jestem nietrzeźwy przecież. Stary, gdzie moja blika? Nie wiem, o nic nie pytaj. Stary, gdzie moja fura?
gdzie moja kultura? Gdzie się podziały maniery? I co ja ze sobą robię? Dlaczego znowu nad ranem? Śliska widzę podłogę. Po północy się wtaczam do klubu z ekipy resztą. DJ krzyczy, jest Mieszko, gdy przechodzę przez tęsknię. Dlaczego oni to robią? Pompują tak moje ego. Już niedługo w lustrze nie poznam siebie samego. Podchodzę do baru, wlewam do mordy browar. Mówię coś do brunetki, powinna mnie spoliczkować. Mówię coś do blondynki, powinna zrobić to samo. A ta się zgadza na wszystko, wiem, obudzimy się rano. Jedna myśl niespokojnie bije w mózgu jak werby. Wykorzystuję bezczelnie te z telewizji gębę. Jak się tutaj znalazłem, w tym życia punkcie i miejscu? Co ja z siebie tu robię? Przecież to jest bez sensu. I już prawie wychodzę, lecz w tym właśnie momencie ktoś zaprasza do VIP-a, ktoś tam z dziewczyną chce zdjęcie. Co tam? Wejdę na chwilę, a tam leją te kile. To już wiem, do nokautu właśnie dostałem bilet. Stary, gdzie moja blika? Nie wiem, o nic nie pytaj. Stary, gdzie moja fura? I gdzie moja kultura? Gdzie się podziały maniery? I co ja ze sobą robię? Dlaczego znowu nad ranem? Śliska widzę podłogę. Stary, gdzie moja blika? Nie wiem, o nic nie pytaj. Stary, gdzie moja fura? I gdzie moja kultura? Gdzie się podziały maniery? I co ja ze sobą robię? Dlaczego znowu nad ranem? Śliska widzę podłogę.